O'r diwedd mae'r haf wedi cyrraedd ac yn gyd fynd gyda'r tywydd braf mae tymor y sioeau amaethyddol wedi dechrau. Un o sioeau cynta'r flwyddyn oedd sioe Aberystwyth a Sir Ceredigion, un o'r sioeau undydd mwyaf yng Nghymru. Dwi'n gadeirydd nawr am yr ail flwyddyn, ond wedi bod ar y pwyllgor am just 18 o flynyddau erbyn nawr. Ac mae dipyn o brosiect ydy, mae hon yn sioe fawr nawr. Mae'n sioe fawr eu criw mor fach ond ni dynnu rhyw 15-20 ydyn ni ar y pwyllgor. Ond ni gyd yn cyd yn ni a mae fe'n dipyn o waith, ond pan ddech chi cael diwrnod fel heddi, mae fe ddech chi cael y teimlad bod e werth yr trwbl. Datblygiad mwyaf, ddech ni gweld mewn iechyd a diogelwch, pethau fel ni, ddech chi'n gofod yn ofalus iawn efo hynny, efo rheole biosecurity yn yr adran gwartheg y defed, mae'r pethau newid fyny, ddech chi'n gofod cadw ar top o pethau ni gyd. A wrth gwrs, ydy'n trio cael y tynniadau newydd i gadw pobl yn hapus a trio denu mwy o growd. Dwi'n credu bod yr achor amaethyddiaeth yn bwysig iawn, ond hefyd fod mor agos i Aberystwyth y gyda ni. Mae rhaid ni edrych mewn i'r ochr o ddenu pobl y dre, achos nhw sydd ar diwedd y dydd yn talu am y pethau dyn ni'n gael yma. Y tydniadau, da ni fan hyn, cyfle chi mi mas efo criw Land Rover ar y Land Rover Experience. Dyn ni wedi bod ar pen beiriannau a 5 engine stem yma pethau, sef siwr y mwyaf wedi bod, a dyn ma'r stondynau masnach da ni wrth gwrs, a fel o'n i gweithio rhywun bore yma, allwch chi gael cwbl o soffa i tractor yma, mae'r dewis eang o bob peth i gael yma. Mae'r gwaith yn dechrau pwyllgor mis nesaf nawr yn mis Gorffennaf, fyddwn ni'n dechrau trefnu sioe blwyddyn nesaf, dewis beirniad a pethau fel ni'n barod. So mewn ffordd mae'n gwaith yn ar 10 mis i drefnu o un sioe i'r llall de. Pam bo chi wedi dod i sioe Aberystwyth? Dwrnod allan, a fe bwys catri, wedi bod yn y mart a cael bennu'r diwrnod yn llawn yn fynd ar un. Chi wedi dweud rhywbeth diddorol nawr, mae mart ar draws y ffordd wrth gwrs. Wedi bod eddi oes. Wedi neud lot o ffermwyr yn cedi bod yn diwrnod yn fendigedig. Mae'n cofio yndan cwpl o oriau yn y bore, dod i fynd yn y prawn a neud diwrnod llawn o'n i. A mae'r nifer o bobl sydd dod yma, mae'r lle barco'n llawn, a mae bwn o bob pethau siwto bawb yma oherwydd y ffaith yr gynulleidfa a'r crowd sydd yma wedi dod yng Nghynulleddi i weld ffrindiau fi'n credu, lot o'n nhw'n gweld yn y fe, a mwynhau y dydd achos bod ni'n braf. O, mae Entlis yn aros ben yma, a mae'n credu bod i well enni na mae'n bod o sawl i fi. A un peth mae'r diwrnod yn dda, mae ni'n helpu i'r sio. A mae hwn wedi ennill Crigin, oedd e wedi ennill y champion Royal Welsh yn er. Diwrnod da. Diwrnod da. Mae yna gystadlu brwd yma, wrth gwrs mae hon yn sioe gymarol gynnar yn y flwyddyn, ac mae'n un o'r rhai cyntaf yn yr ardal yma. Ac yn sicr ddigon, mae wedi gosod safon dda iawn mae heddi. Dda iawn mae, dwi'n wir. Ac os da chi'n gallu neud o, mae yna dripo frenu ddigon iddyn nhw. A beth am y merched? Os yna rhywbeth i'r merched, fe dwi'n cymryd? Dwi'n siŵr bod yna rhywbeth i bawb, ond dod ar mwyn y plant, really, dwi'n meddwl dyn ni heddiw. Mae ddeo fan hyn wrth i fod yn gweld y tractors a'r ceffylau, gwartheg a defed. A mae'r tywydd braf yn help, of course. Eleni roedd y sioe yn fwy ac yn well nag erioed, a hynny mewn sawl maes. Un y tyniad sydd bob amser yn denu'r dorf yw'r arddangosfa o hen beiriannau. Roedd yna beiriannau stem diri yno, ceir, beiciau modur a thractorau i'w hedmygu, pob un yn sgleinio yn yr heilwen. Yr amrywiaeth yma o tyniadau sy'n gwneud sioe Aberystwyth yn gymaint o lwyddiant, fel yr esboniodd Brenhines Bresennol Clybiau Ffermwyr Ifanc Ceredigion. Wel, mae'r sioe yn bwysig iawn yn y sir. Mae'n cael ei ystyried fel y sioe sir Geredigion, felly mae'n uchafbwynt i'r sir hon. Ac wrth gerdded rownd yma heddi, chi'n gallu gweld safon yr anifeiliaid ar stoc a hefyd y stondines yma. Ond hefyd mae'n sioe eraill ar draws y sir, ac mae'n ran falle o'r traddodiad sydd gyda ni'n sir Geredigion, bod ni'n sir sy'n hoffi sioe yn ystod yr haf. Ac i bobl sydd falle yn byw yn Aberystwyth, os yw rhywbeth iddyn nhw fyd, beth amdano'ch chi? Wel, yn fendant, chod mae hyn yn brofiad arbennig i bobl o dre i ddod allan i weld sy'n amaethyddiaeth yng Nghyfyngwlad Ceredigion yn cael ei arddangos, a mae'n cael ei ddangos ar gynnyrch y gorau posib. Hefyd mae yna grefftau, chod pefyll, coginio a blodau ac yn y blaen, ac ieir hyd yn oed sioe fŵn, felly mae rhywbeth adant bawb i gael yma. Ar sioedd o fednod oedd un o atyniadau mwyaf llwyddiannus y sioe. Roedd nifer y cystadleuwyr dipyn yn uwch nag o'r blaen, ac roedd na li o ymwelwyr drwy gydol y dydd. Roedd y trefnwyr wedi trefnu bod un beirniad uchel ei barch yn y byd yn ymweld eleni, a chred y trefnwyr bod hyn wedi creu argraff ar y cystadleuwyr.
na'r sioe gorau mor bellet. Wel, oedd hi ar bod ni wedi dechrau yn dangos ffwls yn sioe Aberystwyth. Mae beth dros 300. A dwi'n meddwl falle bod ffaith bod y Beirniad yn dod wedi lawr o'r Alban wedi tynnu rhywfaint o bobl mewn achos mae'n dyn profiadol iawn a mae wedi gwneud jobin down hefyd. Mae'n falch iawn i weld yma. Long may it continue. I look for young people. Young in spirit, young in age, and young in heart. And there's a great feeling in this tent. People are being very respectful. Yn aml iawn, mae'r adran y ffwls yn y siows yma yn cael ei alw yn rhywbeth chi fod dosbarth gwylod. Ond wedi, fel y chi wedi weld heddi, mae'r brwdfryddedd yma, a wy'n credu o'r eteg i'r siows mawr, yn wedi gan y roi Welsh gyda llaw, mae nhw yn pwysleisio fwy a fwy ar yr adran y dyfednod, a hefyd yn Aberystwyth hefyd, ni gael o'r eteg yma. Roedd nifer y cystadleuwyr yn adran y defed, hefyd llawer yn uwch, tua 400 i gyd, gyda stori bach ddiddorol y tu ôl i bencampwyr y Croes Bryd. Wel, llongyfarchiadau, Dafydd a Sion. Nawr, pwy yw'r bridiwr fan hyn a beth yw'r buddigol fan hyn? Wel, prynau Sion, Llynef, yn Abergyfenni, Sil, yn Pretales y Mil o Bunnau mai. Paid a Sion? Fel o'n fenyw. A faint yw doi di bod ti'n mynd o gwmpas yn gwario mil o bunnau? 16. Efe? Ie. Ac ers pryd wyt ti wedi bod yn arddangos? Swn i 11. Wedi doi di te, Sion? Fi'n 13 nawr. Ac os gen ti dy ddefyd i hynna'n fyd? Os, da fi Kerry Hills. Fi'n gweld, ydy'r reina well na'r Suffolk, ma re? Yrin. A bach o gystadleuaeth rhwngthoch chi'n mynd i fod mewn amser, ynddo ses? Yes. Roedd adrannau amrywiol y cyffylau wedi denu rhyw 800 o gystadleuwyr i gyd, ond gyda sioe amaethyddol Llanelwedd yn digwydd fus nesa, roedd y cystadlu cryfaf ymysg y gwartheg. Perchenog pencampwr yr heffer orau oedd Dennis Jones o Landinam ym Mhywys, ac roedd pencampwr y gwartheg duon Cymreig yn dod o Dal y Bont. Enillydd lleol oedd hefyd i bencampwr y teirw. Wel, tarw wedi magu gytre yw Virgil. Mae fe mas o fywch, ni wedi magu ninnau na mas o tarw, ni wedi magu ninnau. Os chi'n magu stwff da, wel, chi'n gobeithio bod rhywun mas na i brynu stwff da. Chi'n bod oed yn y fe, chi'n bod sim gwaith gwerthu ar yr gorau, mae'n digon awd gwerthu rydyn ni. A Virgil wedi ennill unwaith, mae blant y dwy fwnau nôl fel tarw gorau. Sim dal, mae'n dibynnu lot yma llwaith yn siws dar y blon, siwt maen nhw'n neud. Mae'n dibynnu awd, digon y gyts dar boi sy'n rhoi'r lan yma llwaith fi'n teimlo. Ac o fan hyn, beth fydd yn digwydd ar ôl heddi, chi'n meddwl? Wel, gytre nawr, bydd e, falle awn i sio teifi saith nawr a wedyn Llanelwedd wedyn. Gawn ni weld sydd awn i o fyny. Roedd rhai yn dathlu wedi'r sioe ac roedd y wen ar ei hwynebau yn dweud y cyfan. Roedd y ffaith bod yr hail wedi bod yn twynnu drwy gydol y dydd yn gymorth mawr i sicrhau bod sioe Aberystwyth yn ei 305 blwyddyn yn llwyddiant ysgubol. Mae tymor y sioe yn sicr wedi dechrau go iawn.